Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji selalu dan senantiasa terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang mudah-mudahan bujur-bujur membawa kita seberataan pada keridhaan Allah, kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tanbihun, law adkhalal mutawaddi'u yadahu ba'da ghasli wajhihi jami'ihi marratan awil junubu ba'da niyyati fi ma'in dunal qullataini faghtarafa wa nawal ightirafa lam yadur wa illam yanwil ightirafa saral baqi musta'mala. Melanjutkan kajian kitab Al-Mukhtasar Al-Latif, masih seputar tentang air atau banyu. Tanbihun, peringatan. Lau adkhala mutawaddi'u yadahu, seandainya orang yang lagi berwudu memasukkan tangannya setelah sebelumnya membasuh wajahnya keseluruhannya, marratan sebanyak sekali, awil junubu ba'da niyati, atau orang yang lagi junub memasukkan tangannya setelah inya sudah berniat, fi ma'in dunal qullataini, ke dalam banyu yang kurang 2 kullah, faghtarafa, kemudian inya setelah memasukkan tangan tadi dalam banyu, inya pun mencibuk pakai tangan, wa nawal ightirab, dan sambil berniat mencebok, lam yadur, maka banyu nang kurang 2 kullah tadi tetap suci mensucikan. Wa illam yanwil ightirab, apabila inya kada berniat mencibuk, saral baqi musta'malan, maka banyu sisa dari yang kurang 2 kullah tadi menjadi musta'mal. Nah, ini permasalahan di dalam fikih tentang air. Perlu pian pahami dulu, banyu atau air bersuci itu secara volume atau secara isi terbagi 2. Ada yang kurang 2 kullah, ada yang 2 kullah bahkan lebih. Apa itu 2 kullah? Berapa ukurannya? Secara litar, catat, ada di kitab. 2 kullah itu secara litar kurang lebih 217 liter.
Itu 2 kulah paling minimal. Lebih pada 217 berarti lebih pada 2 kulah. Kurang dari 217 berarti banyu itu kurang 2 kulah. Lebih pada 217 berarti lebih 2 kulah. Kurang pada 217 150 liter misal, berarti itu air nang kurang 2 kulah. Dua pembahasan ini beda-beda hukumnya. Disingkat, air 2 kulah dan lebih itu ma'un kathir, air banyak singkatannya. Jadi kalau ulun menyebut dalam penjelasan air nang banyak, berarti 2 kulah lebih, 2 kulah atau lebih. Kalau ulun menyebut air sedikit, berarti kurang dari 2 kul, kurang dari 217 liter. Secara liter 217. Lalu kayak apa amun secara ukuran wadah bak mandi misal? Ulama menyampaikan apabila bentuk bak mandinya itu kubus, tahulah kubus, kotak. Amun panjang, lebar, dan tingginya 1/4 hasta, kubus itu kan sama berataan panjang pendek tinggi, kan kayak itu di matematika belajar elok kubus. 1/4 hasta panjang, 1/4 hasta lebar, 1/4 hasta tinggi, kemudian full diisi banyu itu 2 kulah. Apa 1/4 hasta? 1 hasta itu 1 dhira dalam bahasa Arab, dari ujung jari tengah sampai ini berarti 1 hasta. Apabila panjang pendek tingginya 1/4, 1 tambahi 1/4, mengerti lah itu kayak Pak. Ini 1 tambahi pulang 1/4 dari nang 1. Anggap ini 1, ini 2 kilan, lebih lah. Berarti setengah kilan tambahi, setengah kilan, 1/4-nya tuh. Paham ya kalau dah? Apabila panjangnya diukur oleh tangan pian 1/4, mantap. Lebar 1/4, mantap. Tingginya di dalam 1/4, mantap juga. Full banyu itu ini 2 kulah. Apalagi amun lebih 1/4, misalnya pian coba-coba ukur bak mandi semen pian di rumah, sekalinya 2 hasta, set. Wah, panjang. Lebarnya set 3 hasta. Gana banget kolamnya tuh. Dalamnya set 2 hasta. Berarti jelas itu lebih 2 kulah kalau hibak ataupun lebih separuh. Kayak itu ukurannya. Kalau bentuk kubus sama kena persegi panjang. Kalau lebih lagi maka lebih juga. Itu cara mudah. Kalau pian misal masuk ke WC mana kayak itu hendak mau ukur nih 2 kulah kada mun hibak. Karena kena pembahasan air 2 kulah atau kurang 2 kulah beda hukumnya. Beda rincian masalah hukumnya. Lalu bagaimana seandainya baknya berbentuk silinder? Tahulah silinder. Bentuk kayak drum. Itu silinder ngarannya. Tadi dicatat belum? 1/4 hasta. Catat itu. Panjang tinggi lebar 1/4 hasta. Itu bentuk kubus. Kalau bentuk silinder, apa itu silinder? Kayak drum. Ada ya kalau dibuat drum? Harus saya dijelaskan lagi drum itu kayak apa? Kalau bentuknya silinder, maka ukuran 2 kulah itu apabila lebar drum, kan bulat tuh drum, dari ujung ke ujung lebarnya itu 1 hasta, ini pas, ada 1/4, ini pas.
Sampai sini lebarnya nih, mantap. Dan dalam drum itu 2,5 hasta, nah, dalamnya lebih panjang. 1, 2 tambah setengah. Hibak drum tersebut 2 kulah. Coba ukur drum pian nang di rumah. Set. Wah, sehasta, mantap. Dalamnya 2,5 hasta. Set, set, set. Berarti kalau hibak 2 kulah. Catat itu, kalau silinder alias drum lebar lingkaran 1 hasta dalam 2,5 hasta. Full banyu drum tadi 2 kulah itu disebut. Ini ukuran ini disebut di dalam kitab Nailur Roja, syarah dari Safinatun Najah, Imam Ahmad bin Umar Asy-Syatiri. Jadi 2 kulah itu kalau bentuk kubus 1/4 hasta panjang tinggi lebar. Full 2 kulah banyu tuh. Kalau drum lebar 1 hasta dalam 2,5 hasta. Hibak full 2 kulah. Apa pentingnya mengetahui 2 kulah dan kurang 2 kulah? Karena beda hukum jar ulun tadi. Termasuk pembahasan di sini. Dengarkan tuh. Seandainya orang yang lagi berwudu, lau adkhala mutawaddi'u. Orang yang hanyar berwudu, artinya masih memulai berwudu, memasukkan tangannya setelah sebelumnya tuntung sudah membasuh muha. Masih ingatlah rukun wudu. Setelah niat atau yang berbarengan lawan niat, apa yang dibasuh? Muha. Setelah muha, apa yang wajib dibasuh? Seandainya orang lagi berwudu, tuntung muhanya terangkat hadas, giliran tangan pulangan dibasuh. Tangannya langsung diculupakannya ke bak, kada begayungan. Dan baknya kurang 2 kulah banyunya, kurang 217 liter, atau kurang ukuran nang kubus atau silinder tadi, ada pas full. Setelah tuntung membasuh muha, berarti giliran tangan diangkat hadas, tangannya dibuatnya langsung ke dalam bak nang kurang 2 kulah. Amun inya sambil niat dalam hati, aku memasukkan banyu ke bak nang kurang 2 kulah ni, niatnya mancibuk. Karena kada ada alat cibuk gayung. Mancibuk gesan maalirakan pulang ke tangan. Nang kiri cibuk larakan ke tangan, niat mancibuk. Banyu nang sisa kada papa, tatap suci mensucikan. Kawa dipakai gesan kepala, gesan batis. Kalau inya kada berniat mancibuk, setelah tuntung muha terangkat, tangannya dicelupakannya ke dalam banyu nang kurang 2 kulah, kada berniat mancibuk. Angkatnya terangkat hadat di tangan, tapi banyu nang tersisa menjadi mustakmal. Nah itu banyu kurang 2 kulah. Mengerti lah? Ulang-ulangi, lihat di YouTube jangan nak, mun kada mengerti. Lapar kalau biar maghribnya lapar baru. Seandainya banyu kurang 2 kulah, ingatakan kurang 2 kulah, dibuat tangannya oleh si orang nang lagi berwudu nang tuntung sudah membasuh muha, tanpa niat mencibuk, angkatnya tangan tadi, banyu nang tersisa di wadah kurang 2 kulah jadi mustakmal. Apa mustakmal? Suci, tapi kada kawa lagi mensucikan. Lain hal kalau inya membuat tangan niat mencibuk. Aku niat mencibuk aja nya. Set, lalu dicibukan gesan ke tangan kiri pulang niat mencibuk. Dengan niat mencibuk, dengan niat iktiraf dalam bahasa Arab, banyu tadi kada papa, tetap suci mensucikan. Kayak itu dalam fikih. Kan pernah ulun bahas, orang lagi junub berbuat ke drum. Drumnya kurang 2 kulah pastinya. Kenapa jadi kurang? Awaknya dibuatnya limpas, sisa banyu sedikit. Niatnya dalam banyu, nawaitul ghusla liraf'il janabah. Keluar pada drum, sah terangkat.
janabahnya. Tapi sisa banyu di drum nang kurang 2 kula jadi mustakmal berataan. Nah kayak itu termasuk gambaran kedua orang nang mandi wajib tuh di kitab. Awil junubu atau gambaran kedua orang nang junub. Setelah tuntung niat inya mencaluk atau memasukkan tangannya ke dalam wadah banyu yang kurang 2 kula. Kada niat mencibuk, memasukkan wara, angkatnya banyu itu langsung mustakmal. Lain hal kalau niat mencibuk. Aku mencibuk gesan manuk awak, nah niatnya aja. Kada apa-apa, banyu yang kurang 2 kula suci mensucikan tetap. Ini hanya dibahas ketika banyu itu kurang 2 kula. Kalau banyunya banyak, apa itu banyak? 2 kula atau lebih. Niat kada niat mencibuk atau kada mencibuk, tetap suci mensucikan. Ini bedanya. Seandainya ada bak mandi lebih 2 kula, pian nimba udu pangulir. Ada nangka itu nang pangulir. Kayak apa pangulir? Muha culupakannya set nawaitul wudu jinya. Angkatnya sah, terangkat hadat. Tangan celupakannya pulang. Angkatnya kiri celupakannya kepala pulang. Hanya batis angkatnya nah buatnya kebak. Kiri kanan sah wudunya dan banyu tetap suci mensucikan. Kalau baknya isinya lebih 2 kula. Ada di pesantren-pesantren santri pangulir gitu. Banyak ulun melihat ketika masih belajar. Karena di pesantren tuh ada sebagian bak panjang beristilah diolahkan. Dari pihak pesantren mengolahkan bak panjang. Gesan betetapas, baudu, banyu bersih, panjang. Nyata lebih 2 kula kan. Ketika santri badadas, balalakas, adzan sudah di masjid. Kayak apa baudunya? Sut, batis pulang, sut, langsung ke masjid. Wah, sah kada? Sah. Dan banyu nang tersisa suci mensucikan. Kenapa? 2 kula atau lebih. Cuma kalau kelihatan ustad, sari ke ustad. Apa nggak itu? Sah-sah aja dalam fikih. Cuman kan karena mau olah perasaan santri lain, mau bakas banyu liurnya. Kan mau olah orang sarik. Tapi kalau bicara fikih sah. Nah, mengerti lah. Kalau banyunya kurang 2 kula, ketika inya membasuh muha diculupakan, angkatnya muhanya terangkat hadat, ketika hendak mencelupakan tangan lagi kada sah lagi. Kenapa? Banyunya mustakmal. Kenapa mustakmal? Kurang dari 2 kula. Nah kayak itu. Ikatakan ukurannya tadi itu. Kalau berbentuk kubus 1/4 lebar, panjang dan tinggi. Nah makanya kalau orang nang apik, orang-orang nang belajar fikih bujur mengerti inya dasar-dasar toharoh, mau labak mandi kada sembarangan. Ada standar ukuran. Ganalinya beristilah supaya apa? Kalau full atau setengah full 2 kula. Sehingga kada ada lagi was-was di hati. Kalau kena ada nang tabuat bahasa kah banyu kecipratan baudu. Memang kalau terbuat bahasa kecipratan baudu kada langsung mustakmal. Dikira-kirakan berapa tetes yang kecipratan ke dalam. Kalau seandainya itu berbentuk hal nang berwarna, merubah banyu kada? Kalau diandai-andai bisa merubah warna banyu, nyari mustakmal. Itu ngarannya at-taghayyurut takdiri, perubahan yang dikira-kira. Sehingga kebanyakan orang yang belajar fikih manungkar drum pun diukur kada nang drum halus. Gana, saya kira kalau diisi itu 2 kula. Kada risiko kalau sudah 2 kula dan lebih. Kayak pabrik amun kami kada bebak. Wow. Ada juga orang kamar mandinya kada debak. Lalu pakai apa? Ember. Ember andaknya lalu dinyalai keran. Jelas kalau full ember tuh kada 2 kula.
Sekarang kayak apa? Ini mandi wajib dari situ sah. Lalu bagaimana supaya kada musta'ma ketika tangan terbuat? Kan kadang mencibuk pakai cebokan itu, pakai gayung itu, ada juga tangan terbuat. Maka niatkan iktirab tadi. Aku niat mencibuk ini. Lalu kayak apa? Ada sebagian memahami kalau kerannya dinyalai, pipa embernya ada besi banyu, keran sampai dibuka dinyalai. Maka ini dihitung tergabung dari banyu nang bersambung itu ke dalam apa nang tandon nang gana, berarti 22 ember. Dari mana pian belajar gitu? Tuhuk ulun mencari kitabnya. Bahwa dengan dibuka keran, lalu banyu mengalir, kena ember, berarti embernya dihitung 2 kulah lebih. Kenapa? Karena ada ketersambungan lawan tandon di atas. Ada dapat ulun mencari akan kitabnya itu. Yang ada jar ulama, satu tempat dihitung sama dengan yang lain apabila di sini diguyang banyunya, lalu nang di ujung umpat ada gelombang, baru dihitung satu wadah. Nang kayak tadi ember tuh pian guyang, teguyang nggak dari tandon? Teguyang nggak dari tandon? Makanya kalau memang pian dapat kitabnya, masalah keran dibuka dihitung nang di tandon sama lawan di ember dihitung satu. Kalau nya hibak 2 kulah lebih, kalau kada cari akan kitabnya. Ulun penasaran juga dari mana kesimpulan tuh orang awam. Yang ada malah jurul kalau bak memanjang apakah dihitung satu tempat? Seandainya ini diguyang, ada bak A, B, C. Bak ini saling tersambung, tapi yang menyambung itu wadah halus saja, ada lubang halus yang menyambungnya. Paham lah pian? Ini bak masing-masing tersendiri, cuman disambung dengan ada lubang di atasnya. Pernah lah pian melihat masjid nang disekat-sekat tapi baknya nyambung. Kadang menyambung satu bak dan yang lain itu ada celah ganalnya. Apakah bak di sini dihitung sama dengan bak yang di sana sehingga dikatakan 2 kulah dengan digabung? Kalau di sini diguyang, di sana 4 teguyang, maka dihitung satu bak. Nah kalau keran tadi guyang behimat nang di ember, pak, sepak embernya, 4 lah dan teguyang yang di atas. Nah dari mana tuh ulun pembahasan? Nyalai kerannya maka dihitung 2 kulah aja. Kada sakaya itu sah pian mandi wajib dari ember itu, tapi ketika mencibuk niatkan iktirab, niat mencibuk, sehingga itu nang membedakan bahwa pian mencibuk kalau tekan banyu di ember kada jadi musta'ma karena ada niat iktirab, niat mencibuk tadi. Nah terus saya mandi di situ, nyalai kerannya sambil sah mandi junub pian. Itu bagi nang kada isi bak. Kayak apa bib kada ada bak, kada ada ember. Kada usah mandi. Nggak ada bak, kada ada ember ya. Salah lubang, semiskin-miskin manusia ada bisa ember kira-kira deh. Cabur ke sungai ya dah. Kalau mandi junub langsung di keran betanai sah. Tapi masalahnya kalau kerannya di bawah, berarti harapin mandinya lah. Selangi, nah itu aman pakai selang. Nah ini yang dibahas tadi, seandainya orang nang beudu setelah tuntung muha terangkat hadas. Kenapa jadi setelah tuntung muha? Karena setelah giliran muha hanya tangan. Ketika giliran tangan harus dibasuh, dibuatnya ke banyu yang kurang 2 kulah tanpa niat mencibuk, diangkat tangan tadi, sisa banyu mustakmal. Tapi kalau inya mencelupkan niatnya iktirab, niat mencibuk, kada jadi mustakmal sisanya. Begitupun orang nang mandi junub, ketika mana memasukkan tangannya kah batisnya kah setelah niat junub ke wadahnya kurang 2 kulah banyunya, kada niat mencibuk, maka sisa banyu di wadahnya kurang 2 kulah tadi menjadi mustakmal. Kalau niatnya mencibuk, kada jadi mustakmal. Berapa liter tadi ukuran banyu? 2 kulah 200 liter. Kalau berbentuk kubus 1/4, 1/4, 1/4. Kalau silinder drum lebar lingkaran 1 hasta dalam 2,5 hasta. Nanti katakan itu. Ulun ketika pertama belajar ini bahari puluhan tahun yang lewat dah. Setiap ke masjid manapun mau jurun mainkan. Oh aman. Karena penasaran.
Oh ini berarti arsitek bangunan WC-nya paham, mengerti. Nah, kayak itu. La ilaha illallah. Ingat akan ukuran tadi. Faslun fima yunajjisul ma wallahu alam. Kita lanjutkan insyaallah di perjumpaan berikutnya. Mudah-mudahan yang dibaca hari ini bermanfaat dan bisa kita ingat selalu karena ini salah satu permasalahan penting dalam fikih Asy-Syafi'i. Wallahu alam. Sedikit diumumkan, mohon maaf, Jumat akan datang ulun melakukan perjalanan ke ibu kota, ada kegiatan sehingga majelis Jumat akan datang diliburkan. Tapi majelis malam Kamis di Loyang tetap aktif seperti biasa karena ulun Kamisnya tulak. Jadi sekali lagi Jumat akan datang, majelis Tiduhat diliburkan karena ulun ke Jakarta. Namun majelis malam Kamis di Loyang Indah Jangkung tetap aktif. Nah itu. Wallahu a'lam.